Tuihsun cu kan hrangah hngilh thei dah lo dingmi ni, ka pa in in tansannak kum khat a rak kim cuahco thlang. Sungkim te kan len lai, kan ngai. Hi vek caan hi kan ngah thei nawn lo ding ti kan ruah tikah kan riahsia. Asinain a nung Pathian biatu kan si vekin amah Pathian in in umpi ringring ih kan harsat caan, kan riahsiat caan, kan mangbang caan khalah amah in in hruai ih kumpi kum khat sung harsatnak, riahsiatnak le a phunphun paltlang in a kutcak in lam in hruai ti kan hmuh tikah Pathian hmin kan thangṭhat. Minung kan si vekin leitlun hi kan duhthusam hi ziangtik hmanah a kim ṭheu lo. Asinain amah Pathian ih remruat hi a ṭha bik a si ti ruat ṭhiam in nitin te cuih kan hrangih a remruatmi cu lungkim thei le amen thiamtu kan si ahcun kan nun sungah mi lungawi le mi vannei kan si ding. Pathian in kan hrangih a khaukhih ciami ni cu kannih in kan pumpelh thei lo. Amah Pathian thuthu a si ti kha kan theih cio ding.